felis i dushi anochi i alabes un bon siman na bo nos kerido televidente, oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, 30 di yüni 2025 i mi tin e honor di presentá pa bo e edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos inisiá ku nos titularnan. Hòmber hañá morto den un kas na Kaya Yolanda. Boto di piskadó ta senk sinku mia for di kosta. MJ Mauritz de Kort komo gobernadó nobo di Kòrsou. Na Aruba, reunion ku CAFT a mustra posishon krítiko di Aruba. Asina aki nos a presentá pa boso nos titularnan. Permití nos un espasio komersial, ora nos ta bèk nos ta duna inisio na nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper ku nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Rishendrick Hermenegilio Crispulo! Dongo, ki e kos aki ta? Dushi, chel, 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 chel. Laga mi splika bo, laga mi splika bo. Bo a bisa mi ku bo ta stòp ku e kòrnan aki. Bo a primintí mi ku bo no ta tene sekreto mas. Ey, Dushi, wak. Tin bia mi bo kai den tentashon. Awor mi ta bai skene tambe. Kiko? Ayayay, omu! Un miyon florin, un miyon florin. Pa mira ey, bo hasi drama por nada. Awor bo no tin no di laba paña mas. Bo chèns di bira miyonario ta mas serka ku bo ta kere. Sorteo ta tuma lugá kuater di yuli binti 25. Anto bo sa tòg, un miyon florin karibense. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Pa bo ku ora drenta den sintonia bon bini i nos ta kuminsá ku nos informenan di Boneiru. Awe djaluna 30 di yüni alrededor di djesunor di mainta Meldkamer Sentral a risibí notifikashon ku a topa ku un persona ku no tabata duna señal di bida den un kas situá na Kaya Yolanda. Durante investigashon preliminar na e sitio no a konstatá indikashon ku ta trata di un krímen òf ku tabata tin señal di uso di violensia. Dòkter ku a bin na e sitio a konstatá morto di e hòmber di inisial GRAM di 49 aña di edat. Den oranan di mainta 27 di yüni, Sentro Operashonal Marítimo di Wardakosta, MOC, a risibí un yamada relashoná ku un emergensia riba laman serka di Boneiru. Ta trata di un boto di piskadó ku dos boneriano a bordo. Nan boto a kuminsá zenk i inmediatamente nan a tuma kontakto ku Wardakosta via kanal 16 di VHF radio. MOC a notifiká personal di helikòpter di Wardakosta pa sali den direkshon di e boto pa asistí. Tambe a notifiká outoridatnan na Boneiru tokante e kaso. Mientrastantu, dos boto ku tabata serka a tene e mensahe via radio i a nabegá rápidamente den direkshon di e boto pa yuda e dos personanan. Na momentu ku nan a yega, un di e botonan a logra di saka nan for di awa. Riba tera na Boneiru a forma un tim di duana, polis militar i tambe wardakosta ku a sali riba e boto di duana mihó konosí komo Kini Kini pa yuda e dos piskadónan. Outoridatnan a tuma nan over for di e boto ku a saka nan for di awa i a hiba nan bèk tera. E dos piskadónan ta den bon kondishon. Energia TV a tene entrevista ku e dos piskadónan Jordan de Meyer i Gato ku a yuda e boto ku a sink djabièrnè último, promé ku asistensia di Wardakosta yega. Djabièrnè nos tabata ta riba laman piskando na e fèt pafó di Slagbaai sinku mia pafó. Anto na e momento ei ta tin un di e otro boto di piskadónan ku nos a mira a pasa tin problema. Na un momento nan a kuminsá tuma awa, e boto patras, e boto parti patras a kuminsá bai bou e awa. Anto na e momento ei ami ku Gato nos a kuminsá bai riba e yònkumannan pa purba wak kiko ta pasando, wak si nos por a yuda den kualke manera. Pero manera ku nos a yega ya e boto tabata kasi bayendo ful bou e awa. Dus nos a tuma e dos piskadó hóbennan a bordo. Anto bra, ya, na e momento ei nos a purba hasi tur kos ku nos tabata por pa purba salba e boto, salba tambe e material ku e yònkumannan ta usa pa piska. A bula den awa, a purba saka, nan a saka nan winch, rosario, hengel, kualke kos ku tabata tin pa salba. Anto bra, ya, na e momento ei nos a tin e piskadónan den mi boto, tur kos tabata bon, nos a yama pidi yudansa di Kustwacht, tambe nos a yama puntra pa yudansa di Stinapa, un otro yate piskadó grandi tambe nos a puntra yudansa pa wak kon nos por hasi salba e yònkumannan aki su boto. So e boto a keda drif na Nisha ariba pa basta ratu, anto lastimamente ku nos boto nos no ta por a towe, nos no tabata por hasi nada, den kaso ku si nos lo purba hasi algu e boto lo bira, anto e tiki aire ku ta tin den boto lo sali, anto esei lo kousa ku e boto lo bai abou. Dus nos a keda wara pa kasi un ora i binti, un ora i mei pa Kustwacht di Boneiru yega bin pafó seka nos. Anto bra ya, por fin ora ku nan a yega, nan kier a pasa den mi banda, dor ku ami ta tin e piskadónan den mi boto. Anto bra den e proseso ei tambe un yònkuman ku tabata piskando huntu ku mi a pèrdè su punti dede den e proseso. Anto bra ya, na e momento ei ami mester a bin bèk tera urgente pa mi hiba e yònkuman hospital. E dos piskadónan a pasa den bot di Kustwacht. Anto na e momento ei Kustwacht a bisa ku no ta nan trabou pa tou boto pa yuda nan. Anto esei nos haña hopi tristu, nos tin ègt doló den nos kurason ku nan no kier a yuda e yònkumannan aki. Nos a keda wara tantu ratu, nos a yama tur hende ku nos tabata por, anto ya, ketu. Anto un otro kos tambe ku nos ta spera ku piska piska bon lo bin dilanti pa yuda e dos hóbennan aki, pasobra esaki ta e futuro di e piskamentu akinan na Boneiru. Anto e yòn un di e yònkumannan mes, e hòmber ta miembro di piska bon. Anto tòg nan no a hasi nada. Dus mi ta ègt spera ku Piskabon lo bin dilanti anto hasi algu pa yuda e yònkumannan ki yega bèk na nan boto òf algu asina. Pasobra esaki ta lokual ku e hòmber ki ta biba di dje. Esaki ta asina e hòmber ta traha su pan di tur dia. Mas aleu e piskadó Gato a bisa ku nan mester a warda un ora i mei promé ku wardakosta a yega. Puntra e hóbennan ku Piskabon bin serka nan Ku Stinapa por a bin serka nan, ku tur hende bin serka nan. Nan ta kontestá mi, ni un yamada di telefòn nan no a haña serka e nenei. Awor mi a bira bisa, ku nos hóbennan mes bo ta trata asina aki. Anto ta na unda bo ke pa nan krese bai e ora ei? Ami, mi pregunta ta, ku Stinapa, ku Warakosta, ku tur hende, ta dikon ora ku nos a pidi yudansa, nos a manda pidi vèst, nos mes a pidi tur kos pa bula na awa pa skapa e boto? Pasobra nos di ku nan no por bula pa via di e tribonnan, nos sí ta bula pa nos skapa e boto den òmunan. Awor nan a kontestá mi, Warakosta a sali kontestá mi ku esei no ta nan trabou, ta trabou di touboat ku lineboat. Awor e radio di Warakosta no por tin señal ku touboat ku lineboat pasobra nos a dura un ora i mei kaba riba awa wardando Warakosta yega. Ora Warakosta yega mi a puntra Warakosta pa e vèsnan pa Nos por wak ku no por skapa e boto touwe. Mi mes lo a bolbe purba touwe poko poko bai pariba te ora ku mi yega nochi mes, pero basta no skapa e boto. Nan ta kontestá mi ku Esei no ta nan trabou. Mi a bisa nan, boso ta laga un boto di 60 mil dòler bai pèrdí asina pasobra no ta di boso e ta. Esei ta ta mi kontesta riba nan. E hòmber di ku mi, si mi por papia un tiki mas bunita, mas mihó. Awèl, ami no sa kon mas bunita lo mi lo ta tin papi'é, pero awoki ami ke pa piska bon, Stinapa, Warakosta, tur e hòmbernan wak ku nan por hasi. Manera ta tin un suseso tambe di botonan ku a kima na Boneiru, a sali mesora, a sali maraton, a sali kiko, a sali yen kos, a yuda tur hende. Ami tambe ke pa bin un maraton pa e hóbennan ki pa nan por sikiera, mi ta pidi pa nan haña un boto kompleto, pero sikiera tres kuart di e sèn di e boto, nan por lucha bolbe yega pa nan yega na nan boto bèk. Esei ta ta mi doló ku mi ta tin. Mi a keda bisa nan, mi ta bin papia, mi ta bin papia, mi ta bin papia, pa nos wak kiko nos por hasi. So, mi a keda bira bisa si Stinapa no por hasi e trabou, nos piskadó ku tin e kurashi di bula den e awa pa a yuda skapa e boto, nos no ta tin e ekiponan pa nos a hasi e trabou. Si nos no lo a pidi ni wardakosta, ni Niun hende nos no lo pidi, ni stina pa niun hende, pero nos no tin e ekiponan pa nos a traha e trabou. Si nos a tin e ekiponan, si nan no ke bin traha e trabou, nan manda e ekiponan ku Wardakosta, nos lo hasi e trabou, awe e hòmbernan lo a solushoná nan boto. E gastu lo ta un tiki mas tiki fei djawoki, pasobra awor aki no tin nada te pa tin gastu. Kon e boto a sigui drif bai ke mendi un balor ke mendi mabira bisa di 60 mil dòler no ta pa loko aña 60 mil dòler ta esei mi ta kere trese dilanti awor aki mi ke wak ta ken a bin bisa mi kiko nos tin ku hasi ku ne hobennan pa nan por yega na un otro boto bek atrobe. Piskadó Jordan de Meyer a indiká ku e hóben ku a pèrdè un pida di su dede ta den bon kondishon. Su persona a sigui den estrecho kontakto ku e hóben i e hóben a indiká ku pronto e lo ta bèk riba laman. E dia ei m'a kore hib'el e hospital di bia. El a pèrdè e punta di su dede riba su man rèks. E ora ku e koe pasa, kustwacht a bin den mi banda, nos a pone fenders, pero ya, ta den laman grandi. Pasobra e kustwacht tabata kier a pasa e piskadónan den nan boto pa nan hiba nan bèk tera. Anto den e proseso di pasa den mi banda, e yònkuman di mi no a paga tino muchu bon, anto el a pone, el a bai pa pusha e bot di kustwacht bai. Anto na e momento ei un ola a bin dal e boto riba nos, anto e su punti dede tabata ta ei entre mi boto ku su boto, anto el a bula e punti dede a kita afó di bia. Awor nos a bai eerste hulp, anto e surgeons nan a hasi un hopi bon trabou pa yud'é. Nan mester a koba un pida di, kita un pida di su wesu mas pa nan por ser'é bon. Pero e yònkuman ta kurando si, e no, e ta bisa mi e no tin muchu hopi doló mas. Entonces e ta kanando e bon kaminda pa regresando subi riba laman atrobe. Tin algun hende, algun piskadó ku no ta familiar òf no tin muchu hopi eksperensia, si nan ta bai piska na e buinan, e koe no ta wega. Dus pa nan tin nan boto bon prepará ku nan ta sòru ku nan tin nan bilge pump, nan VHF, life vests, un eerste hulp kit òf algu asina lo ta bon. Pasobra ya e aksidentenan por pasa ku tur hende, ku por pasa ku ami òf gato mañan ku Dios ke, pero e kos ta bon si ta bon prepará, bo mester tin e patras di momente si algu pasa, ora kiko ta bo plan kon bo ta bai reakshoná pa asina ei bo por kuida bo kurpa bon. Anto obra tin mi sa ku na Suzuki einan nan si bo ta miembro di Piskabon anto bo ta un piskadó nan ta duna bo un kòrting tambe riba e riba e kosnan e safety equipment ku mi ta haña hopi bon bo por kumpra algun kos na Budget Marine tambe Piskabon tambe suppose tin algun kosnan di eerste hulp pa e piskadónan mi no sa si nan tin esei ainda mi no a tende nada mas dus si mi lo pidi si bosonan subi laman tene kuenta. I ku e informe aki nos a yega na momento pa nos pasa pa un break, ora nos ta bek nos tin mas. Keda ku nos. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku nos informenan. Durante un seremonia festivo riba djabièrnè 27 di yüni 2025, FM Academy ta hasi entrega di diploma na e studiantenan ku eksitosamente a finalisá nan formashon pa verzorgende IG nivel tres òf verpleegkundige nivel kuater. Masha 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 danki, mi ta hopi honrá pa mi por ta akinan awenochi ku bosnan. Mi a prepará un diskurso, anto ya, mi ke lesa esei pa bosnan pasobra mi ta haña hopi importante ku lokual bosnan a presta i tambe hopi importante lokual bosnan lo bai hasi den futuro pa nos na e pa ku e komunidat di Boneiru tambe. Estimado koleganan di Hunta di Fundashon Mariedal, Hefe di FMA, Marcia Lepoul, apresiado koleganan, famianan orguyoso i spesialmente nos profeshonalnan nobo aki awenochi, welkom. Awe nos ta selebrá no solamente un entrega di diploma, nos ta selebrá un transishon. Di studiante pa profeshonalnan den kuido, di alumno pa sanadó, di aspirashon pa realidat. Laga nos kuminsá ku loke esaki ta trata. Ta bai over di dedikashon i forsa pa sigui presta bou di preshon. Djesun mbo verpleegkundige nan ku a keda fiel durante kuater aña ku dos aña di skol i tres di práktika, tres dia di práktika, sorry. Sinku profeshonalnan di verzorgende IG nivel tres ku durante tres aña a haña e balans mes entre teoria i práktika. Dos profeshonal ku a behal nan sertifikado di Centrale Centralisatie i un di nos koordinadornan di kuido ku a behal su diploma di zorgmanagement. Boso no a sigui lès so. Boso a siña hulandes, boso a dominá matemátika i a kompletá asignashonnan di práktika miéntras boso tabata siña e trabou. Pa nos gruponan di verzorgende IG esaki tabata èkstra spesial. Boso tabata e proménan ku a mester a tuma e eksamen di matemátika di sentral konforme standaardnan di Hulanda ku a determiná boso diploma. Esei ta hasi mi hopi alegre i hopi proud di bosan di lokual bosan a logra. Señor Danny Royer a felicita cada un hoben cu a gradua y alabes tambe el a desea nan exito den nan carera. Ku boso a logra esaki no ta no ta kasualidat, ta perseveransha. Pero laga nos wòrdu, laga nos ta honesto tokante lokual esaki ta nifiká. Meintenan trempan, anochinan lat, práktikanan kaminda boso a karga responsabilidat real pa kuido di pashèntnan. Eksamennan ku a determiná boso futuro. Momentunan di duda kaminda boso a yuda otro. Spesialmente nan grupo di verpleegkundigenan ku Masha ta deskribí komo hóben, dinámiko i durante kuater aña a sostené otro. Esaki no tabata un kaminda fásil, pero boso ta aki, bosnan a alkansá bosnan meta. Alge, awe tin algu fundamental ta kambia. Ayera boso tabata studiantenan den kuido di salú. Mañan bosnan ta kuidadónan profeshonal ku tin un responsabilidat ku ta bin ku e nombrashon ei. Mbo ta signifiká Middelbare Beroepsopleiding. Laga nos enfoká un ratu riba esei. Edukashon enfoká riba práktika profeshonal. Boso diploma no ta signifiká boso ta krese den konosementu so, sino a desaroyá un identidat profeshonal tambe. Boso a siña ku, sorry, bosnan a siña ku kuido di salú ta mas ku téknika i prosedimentunan. Ta skucha historianan ku no semper ta den ekspediente médiko. Bosnan ta presente nan, bosnan ta presente den momentunan difísil di un persona. Ta ofresé speransa ora e kaminda no ta kla. Boso aktitut profeshonal, kon boso ta trata ku pashèntnan, kon boso ta komuniká ku famianan, kon boso ta kolaborá ku koleganan, esei lo keda boso firma den nos komunidat for di awor. Aki na Boneiru boso tin un posishon mas úniko ainda. Dikon? Kontrali ku hospitalnan grandinan na kontinentenan manera Hulanda, kaminda bo por ta un number, aki bosnan konosé tur hende. Komunidat di Boneiru ta hopi chikitu. Direktor di Mariadal señor Giovanni Frans a felisitá kordinadó di kuido Sigiona Provence ku e bon trabou ku el a bin ta ehersé den su estudio na Fundashon Mariadal. Si bo ta riba nivel tres awor aki, kue bo experiencia kaba dal e siguiente stap pa nivel kuater. Si bo a kaba haña bo diploma komo nivel kuater, no lubidá ku e diploma aki ta duna bo e posibilidat pa bo por inskribí den e registro di beg na Hulanda Europeo. Mi ta konsehá boso tur hasi esei. Dikon? Pasobra e ta duna bo den futuro muchu mas tantu posibilidat pa por sigui studia. E ta duna bo e posibilidat ku si kualke dia bo disidí di bai un otro parti di mundu, bo por traha riba e nivel ku bo a grada kuné i e ta duna bo e rekonosimentu internashonal. Pues, si a gradua komo nivel kuater, no keda sin inskribí bo mes den e registro di beg. Mi ta sumamente orguyoso di bosnan, mi ta sumamente contento cu bosnan. Hopi di bosnan a pasa tambe na diferente departamento cu eigenlijk ta bou di mi guiansa como coordinador. Y awe nochi unico cos cu mi ke bisa ta, no laga esaki ta caminda no bo a yega. Perseverancia ta costa, pero e ta yuda bo yega caminda bo mester ta si. Mi a kuminsá den kuido hopi aña pasá komo nivel tres. Nivel 3, m'a dal un stap yega nivel 4. Na Hulanda m'a bay hasi hbo. Den mi klas, mi ta e úniko studiante ku no por a dominá hulandes. Hopi di nan a kere ku mi no lo a slag. A bisa mi tambe ku kisas e opleiding ta muchu haltu pa mi. Pero un kos mi ta tin semper ta kerensia den mi mes i determinashon. Pasobra ta bo mente i loke bo ta kere den bo mes, esei ta buta bo ku bo por yega kaminda bo ke yega. No palabra di hende. Pasando pa otro informe nos tin ku fin di siman tras di lomba a selebrá durante anochi di 28 pa 29 di yüni San Pedro den bario di Rincon. Señor Freddy Santiago di Sonora Riconero ta amplia. Tradishon kultural ta ku tur aña nos ta selebr'é dia 28, 29 di yüni. Bon, bo por bisa e religioso pasobra ta San Pedro tabata e hòmber prinsipal di Hesus. Anto normalmente nos ta bai pasa kas kas, tur esunnan ku tin nòmber di Pedro, Petra, Petronilia, depende. Nos anto nos ta avisá trempan, nos ta traha afsprak, anto nos ta pasa na kas e hendenan e ora. Ah, e koe di hopi aña, hopi aña, mas hopi aña mes. Mi ta kalkulá fe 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 aña 1900 bien riba. Y cu esaki nos ta ban pa un break, nos ta bek un djis. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza. Con tu botella grande, cerveza Zulia. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza. Cerveza Zulia. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Danki di a keda den nos sintonia i nos ta kontinuá ku nos informenan. Gobièrnu di Kòrsou ta ser formá dor di Rei Willem Alexander di Reino Hulandes i e ministernan di Kòrsou. E rei ta keda representá den e gobièrnu di Kòrsou dor di e gobernador di Kòrsou. Den e ròl ei, no ta e sino e ministernan di Kòrsou ta polítikamente responsabel na Parlamento di Kòrsou. Tambe gobernador ta e representante di Gobièrnu di Reino i presidente di Konseho Konsultivo di Kòrsou, Raad van Advies. Den Reino Hulandes tin eksigensianan haltu pa ehersé e funshon di gobernador, manera entre otro kompetensia administrativo, integridat, evolvimentu i abilidatnan sosial. E aktual gobernador, señora LA. Lucille George Wout, a fungi komo gobernador di Kòrsou durante e último diesdos añanan i lo tin ku haña un susesor entre kuater di novèmber 2025. Den kuadro aki, Konseho di Minister di Reino a aprobá awe e nombramentu di señor MJ. Maurits de Kort, di 51 aña di edat, komo e próksimo gobernador di Kòrsou. Señor de Kort lo tuma e enkargo over di señora Lucille George Wout entrante kuater di novèmber 2025. E periodo di nombramentu di un gobernador ta pa seis aña. Despues di e periodo aki e por keda nombrá un biaha mas pa un periodo máksimo di seis aña. Señor Maurits de Kort a kuminsá su karera komo abogado na Kòrsou, Sint Maarten i Aruba i a praktiká komo tal te ku 2007. For di 2011 e ta trahando komo hues na Korte Komun di Hustisia di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Despues di e estudio pa bira hues di 2007 pa 2011. Di 2017 pa 2022, señor De Kort tabata, banda di hues, miembro di e direktiva di Korte Komun di Hustisia i den e funshon ei señor De Kort a fungi komo visepresidente pa e filialnan di Korte Komun di Hustisia na Kòrsou i Boneiru. For di 2022, señor De Kort a keda nombrá komo presidente di Korte Komun di Hustisia. Durante su trayektoria, señor De Kort a okupá diferente funshon den e direktiva di organisashonnan kultural i sosial na Kòrsou i Sint Maarten. Na Aruba un moshon entregá pa parlamentario di PPA Otmar Oduber pa aselerá e plan pa ku kia nobo a wòrdu rechasá den luna di mart. E parlamentario lo trese esaki un bia mas dilanti durante un reunion di parlamento riba presupuesto supletorio. Wak, nos a manda un mocion en berdad pa loke ta trata kia, nos correctie instituut, nos prizon manera ta wòrdu yamá den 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 comunidad. For di mart caba cu nos ta tin tratamento di presupuesto, caminda nos a pone un serie di puntonan di atencion for di e di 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 e estado di edificio, e safety di esunnan cu ta warda eden como tambe esunnan cu ta cuida esunnan cu ta warda eden, e seguridad cu mester tin, e e opleidingnan cu mester pa tanto e cuerpo cu ta cuida hende pero mas ainda tambe pa recapacita esunnan cu ta cera eden. Hopi hobennan yong cu ta drenta edennan cu lamentablemente no ta haya e oportunidad. Nos a pone un mocion e tempo ey nos a traha hasta un amienda como fraccion di PPA cu nos ta lamenta e tempo ey a wordo nenga, a wordo vota contra tanto e amienda como e e mocion y awe tres luna despues mi ta sumamente contento di scucha cu esnan cu a vota contra Den e kaso aki, muy partikularmente papiando riba dje awor aki ta frakshon di avp, ku awor aki nan ta eksaktamente tur e puntonan aki ku nos a pone den e moshon i e plaka ku nos a pone den e amienda, nan ta sinti ku akshon mester tuma lugá riba nan awor aki. Nan ke men pa frakshon di PPA wak atrobe di mia nos ta hasi politika, ta pasobra ku oposishon ta bin ku proposishonnan boven no ke wòrdu aseptá, pasobra si no bo ta rekonosé kiko oposishon ta bin kuné, pero den e kaso aki mi ta kere E kurashi ku tabata tin di miembronan di parlamento di avp pa sali pafó awor i bisa bo sa en bèrdat nan a asta bai bishitá kia pa mira. Amo wak kia di paden ke mi por bisa kiko e hendenan ei den ta biba i sinti, pero awor aki nan tambe a realisá ku no tin it's a time komo bisa ta un bòm ku ta kasi rementá i no tabata un gobièrnu no tabata dos gobièrnu ta kuatro gobièrnu kaba. Señor Dowers tabata minister tempu e problema di kia kuminsá. Señor Andin Bikker a sinta como minister, señor Rocco Chong a sinta como minister y awe ta señor Dowers un biaha mas y accion mester wordo tuma. Y p'esei nos a tuma e decision tambe cu e mocion cu nos a entrega tres luna pasa nos ta bay bin bek cune den e tratamento di e presupuesto supletorio cu ta planifica pa wordo trata otro siman. Ta kere ta logr'é den seis luna manera a pidi? Wak, den e mocion nos a pidi pa den seis luna gobierno fiha y dicidi kico ta bay tuma lugar. Dikon? Pasobra kuatro gobièrnu kaba, manera mi a bisa último dieseis añanan práktikamente, ya tin tur sorto di estudio. Tin lugá determiná ku lo por konstruí un kia alternativa. Tin tur sorto di rapòrtnan trahá, tin tur sorto di alternativanan trahá ku e gobièrnu mester tuma un postura awor aki nanan di tuma un desishon ku ta bai konstruí un kia nobo òf ta bai renobá e kia aki. I e desishon ei no mester dura mas ku seis luna, no por bai dura mas pasobra Atrobe manera nos ta bisa, e dikon no tin un training pa e hendenan ku ta den kia na e momentonan aki òf pa rekapasitá e hóbennan ku ta kai será? Pasobra no tin seguridat, no tin safety pa bo bin ku hende aden pa bo duna kurso, pa bo duna lèsnan edennan, pasobra simpelmente awo kaba, eigenlik e ta na un grado di un peliger hopi haltu pa esunnan ku ta traha aden i pa esunnan ku ta wardá den nos kia na e momentonan aki bou di sirkunstansianan ke ta. Despues di un enkuentro ku Parlamento tabatin ku College Aruba Financieel Toezicht, CFT, parlamentario Otmar Oduber a indiká ku nan a trese dilanti puntonan importante. Den e enkuentro aki CAFT a mustra riba posishon hopi krítiko ku Aruba a pone su mes aden. Loke nos frakshon a pone dilanti hopi kla durante e reunion aki i a bira e speerpunt mi tin ku bisa durante di e reunion ku CAFT tabata e posishon hopi krítiko ku nos a pone nos mes den e reunion aki tegenover di CAFT su sekretariat. Entre otro nos a mustra riba e echo kon ta posibel ku den e promé sinku añanan promé ku pandemia Práktikamente bo no a mira un mehorashon den finansas públiko di Aruba i mas leu ainda ora bo mira ku CAFT ta presente for di momento ku Kòrsou i Sint Maarten a drenta den dieses dies den nan Staats Aparte i bo mira unda nan ta awe. E e e moral di loke mi a trese dilanti ta ku no nesesariamente tur loke CAFT bisa òf den e kaso aki ku CAFT presentá Komo aanbevelingennan ta kosnan ku ta resultá positivo pa e komunidat i e sosiedat ku bo ta biba den djele. No por a duna un kontesta, no tabata tin un kontesta fiho ku por a duna ku apesar ku nan presensia tòg kosnan no a bai manera ku nan mester a bai. I nos a mustra tambe riba e echo ku lamentabelmente CAFT, naturalmente komo un instituto ku ta raportá direktamente na Ministerraad, Rijksministerraad na Hulanda, Mester a hasi uso di un situashon di un krísis manera ku tabata e kaso na momento di e pandemia di covid pa despues di esei ku kuchu na garganta sierto momento obligá gobièrnunan den e kaso aki parlamentonan pa bai ku sierto konan di akuerdo ku nan pa motibu ku si no no lo tabatin plaka Durante pandemia ora tabatin sero entrada na pais Aruba, ora nos mester a sera nos frontera ku nos turismo a bin 100% abou, ku nan a hasi mal uso di e oportunidat ei pa pone kondishonnan kaminda ku mi no ta ei pa defende ningun gobièrnu, pero ku mi ta imaginá mi ku kualkier polítiko ku na e momento ei ta bela pa su komunidat ta e forsá di firma dokumentonan ku normalmente bo no ta firma bou di kondishonnan normal. I esei ta konta no solamente den e kaso aki, ta konta den tur kaso. Na momento ku bo ta firma algu, bo ta bai di akuerdo ku algu, i mi ta papia spesífikamente aki di e ruta di Rijkswet ku a wòrdu inisiá e tempu ei, no ta korekto pa bo kuminsá e ruta bou di menasa, bou di preshon, bou di e sirkunstansianan ku ta tin na e momentunan ei. Yun kontrakt den kalke otro tereno ku ta wòrdu firmá, promé kos ku étika ta bisa bo ta ku bo mester firma na un forma habrí, transparente, ku di tur dos banda ta bai di akuerdo ku e kontrato i den e kaso aki Aruba no tabatin e opshon pa bisa ke no ta firma, pasobra no firma lo tabata signifiká ku durante e pandemia plaka no la yega pa por ehèmpel nos hospital por sigui drei, pa nos kuerpo polisial por a sigui drei, pa nos ambtenarij sigui drei, pa nos ekonomia, un kantidat di hendenan ku a haya plaka e tempu ei por a sobrebibí i pone kuminda ariba na mesa. Asina erg e tabata ta e situashon ku nan a usa e tempu ei pa duna konsehonan ku a primi e garganta di e pueblo di Aruba mediante su gobièrnu i parlamento. I awor nos ta ban hasi pase pa nos informenan deportivo. En la final de la Copa Desarrollo di Damas el equipo de Atlético Flamingo derrotó al equipo de Atlético Teracora en el Estadio Antonio Trinidad de Rincón. El primer gol llegaría al minuto 38 de la bota de Amersfoort después de un error de la portera de ATC. El segundo gol llegaría hasta el segundo tiempo al minuto 53, gol anotado por Deck luego de un tiro de esquina. Y la misma Deck pondría el tercer y definitivo gol al minuto 77 para así llevarse la victoria y el campeonato. Felicitaciones para el equipo de Atlético Flamingo. Ku e informenan deportivo aki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa bo Energia TV. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosan sintonisá nos awenochi nuebor den otro edishon di Safe Space ku Seina. Danki pa semper bai skohe nos i mi ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, nos ta deseá bo un dushi anochi.